وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manjari ini, di' pa kita makatagna' laung ta sin ini kuwan, ini lecture, dimihil na kita biya' manga introduction, panagad-tagaran ta sin amun ini biya' laung ta amun hijjatul nila yadtu. Muna-muna, parakala' ini pagseminar atawa kan pag-lecture na ha panghati ku, biya' in kamu yan, laung ta kuwan na. Ini bang upama kun bungang kahuy hinug na sin kuwan, sin seminar. Oh. Atawa lecture. Dugaing pa in hutba, amun Jumaat, dugaing in lecture ha bulan Ramadan, dugaing pa in amun manga radyo, bihan. Oh, bihan. Sa' kaula-ula, ini awn waktu, di' ta na hipagmainu-inu, in manga topic ta bihan pagkabalik-balikan na, in kaibanan yadtu. Sabab di' ta na maurul katan, bang unu na mayan in biya' manga laung ta, na kuwan ta. Na ini kiyapag-lecture atawa kan kiyapag-seminar, nakauna yadtu. Ha jaman yadtu, 1991, datung namu' kay Ustaz Wahid, kami nag-agad bihan. Awn pag-lecture ha Masjid Jami, amun ha Balbara. Amun daan pa. Bihan. Kanda Ustaz kuwan natu', tuwan ini Airal Tiblani. Oh, ha jaman yadtu. Bihan, ha bulan Ramadan. Mabanus-banus siya. Bang atu dumatung na mag-lecture, magbangun na sila. Bihan. Na, sin way pa kami dimatung, asal in ini, alhamdulillah, pagsukulan ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in laung ta manga kataymanghuran ta Muslimin, bata' maas, asal sila laung ta hinug na, bang parakala' pagdungug seminar, atawa kan pag-lecture. Sa' kaula-ula in katu' ini biya' kantang ini kuwan, review na sadja, bihan. Misan awn manga ba'gu, ha kumpasan ku, biya' manga magkasabbut ta, tiyu'-tiyu' da kuman. Itu ikaisa. Ikaruwa, ini parakala' pag-lecture atawa kan seminar, maluag tuud in laung ta manga topic. Dayn ha sabab yadtu, in kita di ha kuwan, ha lugal ini, ha dulang, mura-murahan, papagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ini tampat ini, bihan, magsababan dayn ha barakat sin pagpangadji' atawa kan pagmudhakara, pag-lecture, parakala' agama, parakala' dunya akhirat. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya, ini biya' siyuku'-sukuan kami ini topic. Bihan. In manga simana amun nakauna, dugaing amun simana yaun, amun diin mufti. Ustaz Wahid, iyukab niya in ini pag-lecture, di' aku nakasa'bu, biya' alup madtu bihan. Parakala' kalabbihan sin Qur'an Mahamulliya. Bihan. Biya' sung siya sumud pa Suratul Fatiha. Kumatingug na tu. Masha Allah. Allahu Akbar. Testing. Amu na in kusug niya. Kuwan na, masawa na. Balikan ku magbalik, way rasa niya, labi tuud marayaw, pagbalik-balikan ta, in pudji, iban sanglit, salingkat-lingkat, iban sarayaw-rayaw, pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban salawat pa junjungan ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kabalikan ku in ini kabtangan kaina, amun ini laung ta kiyabichara namu', in topic landu' mataud. Dayn ha sabab yadtu, biya' siyukuan kami ini topic, laung ta amun tungud sin katu' ha dum ini. Ini parakala' pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kiyasulat hi Ustaz Wahid, biya' kiya-text niya kāku', parakala' akhlaq. Hati niya ini pangaddatan, kaul-pi'il palangay marayaw. Amun diyaakan sin agama Islam. Manjari ini, way na aku nagkaiba, asal da, in parakala' pag-agama, iban pagtag-ipun, iban pag-ibadat, ini, in katan yadtu, magbunga siya, kaul-pi'il palangay marayaw. Amu in akhlaq. Dayn ha sabab yadtu, in topic ta ha dum ini parakala' pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang ta ini kawaun in parbahagian, amu in ini biyaktul sin manga sila ulama. Awn waktu biyabahagi' nila parakala' ibadat, ubus yadtu laung niya akhlaq, ubus yadtu awn isab laung niya muamalat. Sakurang-kurang niya manga tu. Manjari, in pagbahasahun nila ibadat, amu in manga parakala' manunjuki, biya' manga kasusihan, pagsambahayang, rukun Islam lima, bihan. Ibadat. Yan laung niya parakala' ibadat ba? Akhlaq, amuna in ini kaul-pi'il palangay sarayaw-rayaw. Upihan ta dayn ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Biya'. Bukun sadja ini langay sarayaw-rayaw dayn ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Labi na tuud, amun ini langay atawa kaul-pi'il palangay sarayaw-rayaw dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. In Mahasuchi, Mahatinggi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa alaykum salam. Ini kiyabayta' sin junjungan ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hambuuk hadis niya, magkulang maglabi in maana niya, bang ta ini kawaun ha bahasa Arab, laung niya, تخلقوا بأخلاق الله. Pagpalangay kamu laung niya, biya' sin palangay atawa kan kaul-pi'il, palangay pangaddatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari, in tagbautan ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amuna in Tuhan niya, Rabbul Alamin, amuna in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya in tagbautan ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yadtu, bang ha piyapanjari, hambuuk in perfect. Puas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' in siya, siya in nagpapanjari. Sa' katan makhluk iban piyapanjari, isa-isa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in ini nakaparagbus sin pagngānan, kawl pi'il, palangay, tubus in dayaw niya, perfect siya. Perfect in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amun laung sin bahasa Milikan, laung niya, "Nobody is perfect." Makajari yadtu, ini refute-un ta. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, the only perfect creature atawa human being. Bat sabab, in nagbaut kaniya, ha? Amuna in Mahasuchi, Mahatinggi. Na way sahawihun sin kakahinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya in tagbautan ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yadtu, dayn ha kasibi'-sibi' asal in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ini nakabidda' in palangay niya dayn ha manga ini sibu' pagkahinang manga bata'-bata'. Ya. Awn san manga bata'-bata' madtu, biya' madtu, ini magpanayam, magkuan, usa tu magpukpuk manga u, ha? Atawa magtilu', magkuan bihan. Way yadtu nakalabay in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yadtu. Wayruun palangay niya madtu biya' amun laung niya kiya, unta, tabiya' laung niya, kiyakaunasang. Ha? Kiyasangan sa laung niya bata' ini. Way. Way yadtu. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dayn ha kabata'-bata' niya, asal siya, wayruun masahawi mu sin ini kuan niya. Sin ini palangay niya. Yadtu parakala' akhlak. Amun hikaruwa bahagian niya. Hikatu bahagian, laung niya muamalat. Muamalat ini amun parsugpatan antara sin kita pagkahi manusiya'. Antara ta iban sin pagkahi ta manusiya', antara ta iban sin manga sila laung ta ini bukun Muslim, antara ta iban sin kita pagkahi, sibu' pagkahi Muslim. Muamalat, awn didtu muamalat. Biya' diin in kaagi ta mag-amulahi iban sin manga sila kafir, laung ta, ini bang in ini in hula' yaun sawpama, biya' manga ini Saudi Arabia, atawa Egypt, atawa unu-unu na hula' Arab, biya' diin in ini aturan nila. Mag-amulahi iban sin amun tau bukun Muslim, amun yaun ha lawm. Na, di' da aku makapaluag parkala' yadtu sa' ha na-experience ku tiyu'-tiyu' in ha Egypt, kita' namu', laung ta, didtu ha Egypt, nakahula' kami didtu malugay-lugay, marayaw in muamalat ha antara sin parinta iban sin manusiya'. Bihan. Awn manga Yahudi, yaun naghula' ha lawm. Awn manga Christian. Mataud. Ginisan pa in ini kuwan nila. In amun ini laung ta tumpukan nila. Sa' dirilan sila sin Allah, sin ini parinta kapatut, iban marayaw in muamalat kanila. Dirilan sila freedom. Kakitaan mu ha lawm sin city, ha Cairo, hambuuk dan, ini masjid dakula'. Hansipak dan, sumbahan dakula' sin manga Christian. Ubus di' yari isab ini, manga Yahudi isab, di'. Hati niya awn pagngānan amun laung niya, unu ta, freedom of religion, pagngānan. Yadtu, kimukuwan. Ini limalahil. Yadtu manga muamalat. Parakala', biya' manga laung ta transaction, business, kuwan katan, agad didtu muamalat. Yadtu parbahagian, biya' tuud sin manga ulama. Ibadat, akhlak, muamalat. Malaingkan, laung sin manga sila ulama, in katan yadtu bilang da ibadat. Sa' awn sadja sarat niya. Awn sarat niya. In parakala' ibadat, muna-muna, di' pa kita makadtu pa manga sarat yadtu, bihan. Muna-muna, hatihun ta, ma'lum na katu', nakamataud na piyag-lecture atawa piyagnasihat, magkabatbat sin manga sila, magpahahati, magpapasaplag, parakala' ibadat. Amuna in ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha Suratul Zariyat, ha kahinapusan sin Suratul Zariyat, kabakan ta. In parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manunjuki in hikmat dakula' Hambuuk da. Bang mahi kita, piyalahil mari pa dunya. Hambuuk da. Ha Suratul Zariyat nasabbut, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. In ayat yaun, manunjuki, bang ta maanahan in ini maana sin tafsir niya, bihan. Iban, wala' namu' di ha ini, وما خلقت, wala' ku piyapanjari in jin iban sin manusiya' katan, buat malaingkan piyapanjari ku in manga nasabbut yadtu, amun jin iban sin manga manusiya', buat malaingkan. Hambuuk da in maksud. Ha supaya sila makapagtag-ipun tudju mari kāku'. إلا ليعبدوني. Sa' ini niya, bang mu basahun in Qur'an, wala' na hāti niya. Bihan. Na Qur'an, kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' yadtu kuwan, di' ta masawi. Bihan. Sa' kaula-ula, wala' ku piyapanjari in manga jin, iban sin manga manusiya' katan, ha maksud unu-unu, buat malaingkan hambuuk in hikmat, in maksud, ha supaya sila makapagtag-ipun tudju mari kāku'. Dayn didtu nakiyawa' sin manga ulama tafsir, laung niya bang biya' yadtu mag-ibadat. Amu in maksud, bang mahi kita piyalahil mari pa dunya. Bihan. Kiyatumtuman ku pa, biya' daran magkasabbut namu' seminar, bihan. Laung namu', in ini, in Muslim, subay niya kahatihan, iban kajawaban, in upat sual. Hinangun niya baugbug. Biya' hinangun niya madtu kuwan. Foundation. Hikaisa, dayn diin aku? من أين جئت؟ So, in matu kajawaban. Harap ku pakain. Hikatu, mahi aku piyalahil mari pa dunya? Hikaupat, unu in hinangun ku ri? In manga sual yadtu, subay tuud kajawaban sin Muslim. Ha supaya siya ini di' malus kuman di ha dunya. Biya'. Bat sabi ini in kuwan, in manga ini komunis, iban sin manga amun laung niya ini mutan, ateis, ateis kan pagta. Manga pagan ba? Muway agama nila. Oo. Oo. Di' sila magparuk sin yadtu. Bukun na importante in yadtu. Oo. In kanila, in bugbug nila, pagsayup ku laung niya, yari na aku ha dunya. Hati niya piyag-anak. Pagsayup ku laung niya, yari na aku ha dunya. Na manaw na sadja aku pakain-pakain in kabayaan ku. In kanila bihadtu. In Muslim, bukun bihadtu. Sakurang-kurang, subay niya kajawaban in upat parakala'. Manjari nasabbut namu' nakamataud na piyagbalik-balikan, kutun ku sadja hangkaray, kawaun ta, ha supaya mahinang tinggilan sin lecture ta. Bihan. Dayn diin aku? Oh, dayn ha Sambuwangan, dayn ha Sug, dayn ha Manila. Oh, bukun. Ha akida Islamiyah, in jawab niya, in aku dayn ha Allah. Dayn ha kamaas-maasan ta yadtu. Naabut nila yadtu. Hi Imam ini kuwan yadtu, pagngānan hi Al-Imamul Julaili, nagsampiyon siya yadtu. Dayn ha manga ulama ini laung ta kuwan, dakula', nakauna yadtu. Imam dakula', iyasubu siya, "Ya Imam, dayn diin kita in laung niya, iban harap ta pakain?" Siyambag niya, laung niya, "In kita, ha? In kita, in panagnaan ta, dayn ha Allah. In kahinapusan ta, harap pa Allah." Amu in first ini question, subay tuud yadtu, wajib tuud subay kaingatan sin tiyap-tiyap Muslim, usug, babai, bata' maas. Otherwise, sambatan sin bahasa Anggalis, bang atu di' niya kajawaban, tabiya', gatus tabiya', hati niya in tau yadtu di' maingat, di' maingat mag-agama. Lost kuman siya. Oo, bihan. Bang sawpama laung, bukun ba, bukun niya sumupu address mu, bukun address. Bukun naman address mu di. Sa' dayn di kaw tuud. In asal-asal mu, dayn di kaw. In jawab, dayn ha Allah. Bang ta tuud biya' manga biya' ini specifyun pa, to be specific, ha? In aku bakas, dayn ha kudrat sin Allah. Hati niya matarrang. In aku bakas dayn ha kudrat sin Allah. In dunya ini, in kalangit-langitan, iban sin gumi, iban sin ini sahipnu' ha lawm niya, katan, sampay pa outer space yadtu, agad na in amu in manga heavenly bodies katan, in yan katan, bakas siya. Bang ha bahasa Anggalis, effect siya, effect. Dayn ha kudrat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kudrat, iradat, iban hikmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari in kita manusiya', in kita dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya, in kita bakas dayn ha kudrat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kita piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masha Allah. Ahlan wa sahlan. Ta'al, ta'al, ta'al. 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 La, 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 la. Assalamu alaykum. Pagyaran. Guru ku sa ini. Guru dakula', iban malanjang. Basta ta imta, imta kita imta. كم يوم خلاص؟ أسبوع، أسبوعين؟ أسبوعين. ما شاء الله. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. تفضل يا حبيبي. هيا. Kakilahan niyu, right? Batuan Ustaz Zuhaba. Na, sila ini in guru namu'. Bihan. Ha jaman yadtu. Time pa hi Marcos. Way pa martial law, sila ini. Bihan. Idol ku ini, nakauna yadtu, bang siya mu pa bihan, amu in kuwan. Oh, amu in laung niya, biya' masinggan niya, oh. Non-stop. No, minsan kaw natutug, idol, dayng ha bay. Makasayu kaw bang didtu na. Na, katuan, laus namu' na. Badais na kaya. Manjari, amu in jawab. First question. Wajib tuud yadtu. Subay kaingatan ta, bugbug. Oo. Sabab bang ta duri kaingatan, tabiya' gatus tabiya', mabiya' kita sin manga manusiya', tabiya' gatus tabiya', amun ini tumakabbul sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' nila kaingatan in origin nila, in asal nila, dayn di. Yadtu kaisa. Manjari, sual hikaruwa. Harap ku na ini pakain. Yari na aku di ha dunya. In short, ha? Yari na aku ha dunya. Bihaun. Harap ku pakain ini. Harap madtu. Pa north, south, west, east. Bukun. In manga ini kuwan ini katan, manga tampat ini katan, amuna in pagbahasa sin kuwan, sin kalangan, laung niya dunya ini labayan. Sa' harap pakain in final destination ta. Kita' mu in final destination? One, two, three, four. Final destination. Amun ini pagtulak-tulak, way na bingan ta. Harap pakain, in ending niya katan. Mismo. Harap pa lawm lupa'. In jawab niya, timugdan da yadtu, sa' bang tabiya' manga laung ta to be specific, in uwi' ta ini harap pakain pa adlaw mahuli. Pa adlaw akhirat. Umalup mangarap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab dayn didtu kita kaniya. Manjari muwi' kita madtu katan, magbalik punun, mahambis kita madtu, adlaw kiyamat amun buhiun na in katan manusiya'. Huyup sin sangkakala hikaruwa laung niya manusiya', mabuhi' na, buhiun na, magpun na yadtu pakain, pa padang mahsyar. Karna' sin paghisab. Foundation dakula'. Bang yadtu di' kajawaban sin Muslim, hati niya questionable pa in ka-Islam niya. Tabiya' yan kasi tabiya'. Sa' in katan Muslim, sibu' da siya nakaingat sin question iban sin jawab yadtu katan. Asal yan kaingatan niya. Nagparachaya siya adlaw mahuli, adlaw akhirat, adlaw paghisab, adlaw pagtungbas, pagsud surga', in pagtaytay, in pagkuwan katan, hati niya madtu. Awn parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mabanus ha lawm sin Qur'an, manunjuki, in kita ini muwi' madtu kaniya magbalik. Mataud. Timabba. Ikaisa, إنا لله وإنا إليه راجعون. Sabunnal tuud in kami, tayma' namu' tuud, di' man parachaya tuud kami. In tagdapu kamu', in tagmilik kamu', Allah. Manjari, hikagamgam yadtu. Bang sawpama biya' manga kamatayan kita, ini kuwan normal yadtu, hati niya kamatayan kita, ini kampung, atawa anak, atawa maas. Pagiyan ta, إنا لله. Mahawas yadtu in susa ta. In tagdapu ha amun nawapat yadtu. Iban sin kita, Allah. Na manjari kiyawa' na siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyawi' na siya. Asal da magpun da didtu. وإنا إليه راجعون. Aqidah Islamiyah. Aqidah yadtu. Bugbug dakula' yadtu. Iman. Di' mabilang Muslim in tau bang siya di' magparachaya ha ayat yaun. وإنا إليه راجعون. وإليه النشور. إلي مرجعكم. Katan yadtu, mag-similar in maana niya. Maana sin tafsir. Amu tuud ini, laung ta, sual hikaruwa, iban sin in jawab niya, biya' harap pa adlaw mahuli. Sa' kaula-ula, sambatan sin amun hambuuk magbabahasa-bahasa, laung niya in kita ini tumulak, one way ra in ticket ta. Bukun round trip. Bukun. Manjari, sual hikatu. In hikatu, na bang kita ini, in final destination ta, in pagtulak-tulak ta, harap madtu pa adlaw mahuli. Mayta' kita piyahapit pa mari pa dunya? Di' na ini in sumud in ibadat. Unu in mission, unu in hikmat, unu in sabab, unu in maksad asli, bang mahi kita piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari pa babaw bumi. Unu, tuput sadja laung ta biya' manga ini, mamasyal-masyal mawn pa manga mall yaun, ha? Pa manga MOA, ha? Atawa madtu pa manga ini, Shoppers Plaza yaun. Tuput didtu sadja, atawa magpaygu'-paygu' madtu pa kuwan, atawa biya' manga laung ta magpasyal-pasyal, atawa tumambay-tambay ha unu-unu. Tuput didtu, bukun. Awn hikmat dakula' bang mahi kita piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari pa babaw bumi. Amuna in ayat namayta' kaina. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Yadtu hambuuk. Hikaruwa, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amun ini miyuhatap pa manga kamalaikatan. Duun na malaikat katan. Namayta', iban miyuhatap sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in parman niya, وإذ قال للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, miyuhatap pa manga malaikat, bukun pa manusiya'. Biyayta' in manga malaikat, amun napun duun katan. Amun sasuku napun. Bat sa mataud malaikat isab, wayruun pangirab-ngirab nila didtu. Ya, tataas. Sabunnal tuud in aku magpapanjari. جاعل في الأرض خليفة. Magpaawn aku didtu ha bumi. Yadtu ha surga' yadtu, ha, in amun kuwan yadtu. In ini, miyuhatap in ini, parman yadtu, atawa in ini, laung takallam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat yadtu, miyuhatap pa manga malaikat, amun didtu sila ha lawm sin surga', amun pagngānan nila, Jannatut Tajribiyah, experimental paradise. Bukun amun surga', sūngun sin manga bariman, bukun. Amun ubus man piyapanjari apu' taniyu Adam, ini, astagfirullah, way pa tuud napapanjari, i-announce na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kapanjari aku didtu." Bang biya' katu', ini, sa kaula-ula, any objection? Awn ini kuwan, awn ini mag-object, atawa awn pa, na way. Silent katan in manga malaikat. Aha, wala' da nabutta-butta, wayruun da biya' manga nagkuwan. Nangasura biya' manga malaikat, di' na makatanam. Sa' bukun karna' ini in sila laung ta biya' manga nag-object, in manga malaikat. Nagpaguwa' sadja sila sin biya' manga ini view nila. Oo. Hangkan na di ha ini, ha, pagkarungguan ta ha kuwan, ha manga Senate hearing yan, atawa manga Congress kuwan ini katan, awn sa laung niya, "You are entitled to your opinion. Everybody is entitled to his opinion." Makajari kaw magpaguwa' opinion mu. Di' kaw makajari samlangun, opinion mu isab yadtu. Sa' bukun in hati niya amu in magad, opinion mu sadja. Ini kaw idea. Hati niya yadtu, biya' manga ini laung nila, demokrasi, hantara. Tiyap-tiyap hangkatau magpaguwa' siya sin amu ini kuwan niya, idea niya. Nagpaguwa' isab in manga malaikat opinion. قالوا سبحانك. Piyauna nila asal. Maayad in manga malaikat. Namung sila. Mahasuchi kaw, O Tuhan namu', ayaw mu tuud kami ini kuwan. Don't get us wrong. Don't misunderstand me. Atawa us. Ayaw mu tuud kami hati kuwan. Mahasuchi kaw. Iban ikaw in labi makaingat sin ini kuwan namu', sin maksud namu'. Bukun ini kami sumulang kaymu, atawa mag-protest, atawa mag-rally, atawa magkuwan. Sa' manga su'ud sadja kami. قالوا سبحانك. أتجعل فيها. Magpapanjari pa kaw laung niya didtu ha dunya yadtu. Biya' in hinanglan nila, biya' ini, biya' ini, biya' ini, biya' ini, biya' ini, biya' ini. Kaingatan niyu in kissa nagkapin na. Siyambag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Hipagpakuwan na kanila, ha supaya ma-solve na magtuy. In sambag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Uy, biya' katu'. O, bang atu' magsinama. Ay, pakali kamba. Dungug ba kamu? Sabunnal tuud, in aku ini, kaingatan ku, in di' niyu kaingatan." Na, way na sila nagkaiba. Na, historically speaking, laung sin kaibanan ulama tafsir, hangkan na tuud sila namung biya' yadtu, sabab nakauna in jin piyapanjari dayn ha manusiya', dayn ka Apu' Adam. Manjari hinang sin jin di ha babaw bumi, ha? Mag-asag dugu'. Ha? Ini magbunu'. Paghinang sin amun ini tabiya' yaun kasabulan, sin kangian, sin kuwan katan, amu in katan, hiluwala' ini katan, amu in hinang nila. Ang manga jin nakauna yadtu. Manjari laung niya, magpapanjari kan, biya' magtuy similar. Manusiya' sadja in yan. Oo. Manjari ini ada, biya' nagkuwan sila, nag-predict sila, nag-predict. Ada kala niya Allah, kahit simungud dali ba biya' nakauna yadtu. Siyambag sila, "Oh, aku in labi makaingat, aku in makaingat sin di' niyu kaingatan. إني أعلم ما لا تعلمون." Na manjari. Aw punta, in jawab sin amun pangasubu ikatu, unu in maksud bang mahi aku piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari pa babaw bumi. Amuna in pag-ibadat. Ha supaya aku makapag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaisa. Hikaruwa, ha Suratul Mulk nasabbut, ayat hikaruwa, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. Amu sa' in maksud nasabbut didtu. Amun nagpapanjari sin kabuhi', الذي خلق الموت, amun nagpapanjari sin kamatay, iban sin kabuhi'. Ha? خلق الموت والحياة ليبلوكم, ha supaya kaw maudji. Ha supaya kaw ma-testing. Hati niya, piyakari kita mari, ha supaya kita makalabay examination. Testing. Examination, test. Sa' wala' na kita dihilan test paper. Way na. Actual na. Sumagawa', tumtumun ta awn magsusulat. Oh, nakapas kita panisting yaun examination, adlaw-adlaw ta dum-dum, awn magsusulat, kiraman katibin. Yadtu. Sila magsusulat. Hikatu maksud, in kita piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala piyakari pa dunya, magkhalipa. Unu in hati sin magkhalipa? In magkhalipa, iban sin amun ini pagtesting, pag-udji, bang kita makapas, in yadtu nakasud da pa ibadat katan. Ibadat da, nakasud ba tu katan. Biya' da sin tu kaina tu ibadat, akhlak, muamalat, makasud da pa ibadat na katan. Bang tapunun. Manjari, in pagkhalipa, in hati niya, ganti'. Bang mu biya' dungdungan marayaw, oo. Mayta' bukun malaikat in hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ganti' di ha babaw bumi, mag-amulahi sin dunya, mag-develop, ha supaya sumambu. Sa' kaula-ula kita ini piyapanjari mari magkhalifa as developer kita. Biya' sin paghinangun sin ini Island Green. Island Green. Atawa unu-unu na kuwan. Ini laung ta kuwan. Oo. Laung niya lupa' yaun. Ipu' sin kuwan, tubig biya' ini katan. Developun yaun. Ha? Abonuhan, o siya tu, kuwanun, daya, tu hinangan siya housing project, developun. Sa' kaula-ula biya' ha yan in maksud ta. Hangkan kita piyakari pa dunya. Supaya mag-amulahi. Kita in naraak mag-amulahi sin dunya. Manjari. Magbalik kita madtu pa amun ini ibadat. In hati sin ini, إلا ليعبدون, piyapanjari kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in maksud, hati niya supaya kita makapagtag-ipun, makapag-ibadat tudju kaniya. Biya' diin in dagbus sin mag-ibadat tudju pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Laung mu, magtuhan aku pa Allah Ta'ala, mag-ibadat aku pa Allah Ta'ala, magtag-ipun aku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' biya' diin in dagbus? Yadtu big question. Sa' kaula-ula in topic ta, ma-confine kita di ha amun sual ikatu. Sa' first question, dayn diin aku, kiyajawaban ta na. Harap ku pakain, kiyajawaban ta na. Unu in hinang ta di ha dunya, mayta' kita piyalahil mari? Wala' pa kita piya-direct madtu pa adlaw mahuli. Bang in final destination ta harap madtu pa adlaw mahuli, mayta' pa kita piyahapit di? Piyahapit kita di ha supaya kita makapag-ibadat, ha supaya kita makapagkhalifa, iban ha supaya kita makalabay examination. Ha supaya kita maudji. Ha supaya kita makalabay testing. Manjari, in Muslim, in bariman, kaingatan niya yadtu. Testing aku sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari, hinangun niya in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya siya makapas. Bang niya liyanggal pagtuturan, napili siya. Sulatun sin katibin. Bang niya iyagad in diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, examination niya, oh, nakapas siya, hisulat isab sin ini kuwan. Unu ta ini? Ini kiraman. Malaikatul kiram. Bilis, magsusulat. Na, in pangasuri ha ini laung sin kaibanan, mayan subay magsulat pa. Sin kaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, didtu man adlaw mahuli, magpudjut na sadja pa lawm surga'. Yadtu pa, oy. Oy, manga malaikat, yadtu. Amun group yadtu, ha? Kapinan niyu sin yan. Di' na, ha? Retain. Sabtu bahagi' didtu. Kung duwa bahagi'. Duwa ra ba? Duwa. Pa surga', iban pa narka'. Sa' hangkan na kita makaiyan tu bahagi', awn isab makapaut. Amun ahlul a'raf. In manga ahlul a'raf, amun ini magsibu' in amal nila ha timbangan. 50-50. Bang atu naka-51, surga' na magtuy. Oh, iya. Atawa ini 51 in maipansipak, na didtu mapasu'. Sa' 50-50 siya. Ahlul a'raf. Iya. Manjari duun sila ha ut, matahan sila, matahan. Duun sila, diti. Manjari. Mayta' ini, awn magsusulat. Parahal kaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan. Iban way ra mag-oppose kaniya. Hisiyu mag-oppose didtu? Di ha dunya, diri laung manusiya', limayas siya mag-oppose. Kita matindi ha dunya. In pagdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabiya' yaun ngatus tabiya', siyusulang sin majority sin manusiya'. Bang awn pila bihaun, statistic, manga pila billion na kita bihaun. More or less. Billion, billion. Amun dunya ini katan. Oh, manga 3 billion, more or less. Atawa ikatutan na sadja, whatever. Whatever. Bang awn 3 billion, in 2 billion iban tunga', oppose yan. Di' nila kilahun in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' nila pagmartabbatan, pag-addatan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gura-guraun nila in agama Islam. Tiyu'-tiyu' da, manga 30% da sin amun ini kuwan sin dunya ini, marayaw manga 30% pa kuwan na. Manga 20. More or less. In amun ini, laung niya ini kuwan, amun laung niya, miyamagad ha ka-Islam. Amun nagparachaya. Mayan tu. In hikmat niya di ha ini, in tanda', wala' kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala lunggu'a. Wala' kita piyugus. Bukun kita nakaprogram amun ini mag-ibadat. Biya' sin malaikat, in malaikat, awn dayn kanila, ha manga ini amun malaikat alun, yadtu ha taas sin ini langit yadtu. Awn nagtatanggung sin aras. Nasabbut ha lawm Qur'an, walu. Sampay pa hari kiyamat nagtatanggung sadja sila. Di' kinataupus. Di' da isab laulun. Na bukun da isab biya' sin baran ta ini malaikat. Ya. Dugaing siya iban sin jin, dugaing siya malaikat. In kusug niya, dugaing isab. Ma-penetrate niya in katan. Wayruun simintu, way basi' katan. Las lumbas. Sabab in sila sahaya. In nagtatanggung sin aras, sampay pa hari kiyamat, nagtatanggung sadja. Yadtu ha Baitul Ma'mur yadtu, kiyabayta' sin ini hadis, manga riwayat, misan ku di' na sabbut, ini, awn manga malaikat, kulang labi, manga 7000, magtawap sila. Nagtatawap in manga manusiya', maghajji di ha kuwan, ha Kaaba, seven laps, one tawaf. In sila, one laps, 70,000, manuy na. Di' na kaingat manga harap pakain. Isa-isa ra sin Allah Subhanahu wa Ta'ala makaingat manga harap pakain na yadtu. In banus nila, limibut na isab in 7000. Yadtu na isab. Dayn ha awal jaman sampay pa bihaun, wala' pa natikmud in banus nila. Na, you could just imagine, in taud nila. Sa' in sila yadtu nakaprogram. يسبحون الليل والنهار، ha? لا يفترون. Tumasbih, dum adlaw, way hugna'. Ha katan sikan, ha katan jam, way hugna'. Dum adlaw, di' magtug. Di' mu kangānan nagjaga bat sabab di' magtug. Asal sila mati, salama-lama. لا يفترون, di' laulun. Way reklamo, di' laulun, di' kuwan laung niya pasuk atawa bangkuk. Way. Atawa malaul na kita. Way. Sabab, amu yadtu in kariasan, hikapapanjari kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. By nature, asal biya' hāti in nature nila. Kariasan, di' sila paglaulun. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Dugaing in pag-ibadat nila. Di' sila magpakasulang, di' sila sumulang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hangsulag unu-unu. Di' sila sumulang, iban di' da magpakasulang. By nature. لا يعصون الله ما أمرهم. Unu-unu in diyaakan kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, perfect yadtu katan. Mayta', they are programmed to do like that. ويفعلون ما يؤمرون. In hinangun nila sadja diin na in diyaakan kanila, hipapahinang. So, hibutang ta sawpama, in sila magrupu di'. Okay? Katumbu-tumbuhan, dugaing isab in nature nila. Didtu da isab. Binatang, damikkiyan. Jin, nari na in sipak. Jin. Manusiya', nari na in sipak. In sila ini duwa. Duwa grupu ini. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Hati niya dugaing in kabayaan sin Allahu Ta'ala pag-ibadat nila ini, dugaing klase. Nakabidda' iban dayn sin pag-ibadat nila yadtu. In sila sa kaula-ula biya' robot yan, nakaprogram. Diin na ini idaakun kanila, amura yadtu in mahinang nila. Way na, misan pa nagtumangking in dunya ini, basta amura in hinangun niya. Awn nagtatasbih sampay pa hari kiyamat, kimatasbih na sadja. Awn nagtataw, awn nagsusujud, awn nagruruku', awn nagtitindug. Sa lugay sin dunya. Allahu a'lam bang kunu' yadtu mahundung. Laung sin kaibanan bang mahari kiyamat na mahundung na yadtu. Laung sin kaibanan, di' ta kaingatan, biya' diin kasiguru mu. Mayta' nakarungug kaw laung sin piyagkuanan nila, piyagisunan. Way. Wallahu a'lam. Yeah. Na, so, in manusiya', iban sin jin, sila ini manga creature, hinang sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. They were created in very, ini, unu ba yaun? Ini, amu biya' katu', sophisticated. Iba, iba talaga laung sin ini ku, tau Manila. Patuan in tau Manila. Kan natu', nakatagalug aku dito. Jadi, kanang man, pero parang may taga Cavite dito, ah. Iba. Iba kalu na pare. In pag-ibadat kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hipapahinang katu', bukun biya' sin pag-ibadat nila. Biya' diin dagbus sin pag-ibadat, amun kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipapahinang katu'. Jawab, nagpara siya Rasul. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. In ummat sin, di' na kita magbangkil, basi manga ummat nakauna. Ha, abutan kita subu. Uy, isab pila na, bagting na. Way pa. Sab time conscious aku riyan, time conscious. Way pa, way pa. Ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biya' na sadja kita na. Oh, di' na kita magbangkil yadtu. Ya. Hibutang ta wala' pa isab na-reset, ta ba? Oo. In ummat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarat dakula'. Sakaula-ula in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam hinang siya salakan. Kau tahu apa itu salakan? Salakan, ya. Biya' sin amun ini maghinang kaw kuwan. Maghinang kaw ini printed t-shirt. Ha? Qiyas ma'al fariq. Hambuuk da tuwan in kuwan niya, amu in frame niya yadtu. Sawpama laung niya, Hajj 2015. Subay sa pagbakilun ta in Hajj. At ini ba kuwan. Na yari Sheikh Abdul Fattah, ini kangala. Iban hi Sheikh Abdul Mujib Arif. Agad na, Pak Tuan. Hisiyu-siyu kumawa' mag-register, maghajji bihaun na maraw pa timplan. Makaluhay-luhay, manga taga-passport na asal, malaki in discount niya. At intermission niya to, idol. Ha? Biya'. Part sin campaign. Magina, part sin campaign. Where sab sa niya. At ini, tawagun ta sila pa pag-ibadat. Biya', insya Allah. Manjari. Maghinang kaw t-shirt, Hajj 2015. Sheikh Abdul Fattah Kangal, NCMF accredited Sheikh Murshid. Contact number. Di' ku na ibayta'. Siya ra kaw nagbayta' kaniyu. Di' ku memorize. Manjari, amu na in frame. Ha? Ini amu in manga traditional. Sa' bihaun ba'gu na ba yan, amu in manga laung niya kuwan na yan, computerized na yan, no? Amu in kaingatan kami, ini kuwan, amu in nakauna. Time namu' ha Egypt, ha Cairo, 1983, 82, 83, nahinang namu' sideline, maghinang kami printed t-shirt. Kadtuun namu' in manga hotel, ha? Laung namu', mabaya' kamu printingan namu' in kuwan niyu. Amun hanigkama. Very long na lang. So, biya' ini, sawpama. Mary Jane. Sibi-sibi. Mabaya'. Na, hati niya awn bayad didtu. Printed t-shirt, Cairo University. Kumawa' kaw 100, 1000, atawa pila-pila na t-shirt. Paghis, paghis, in guwa' niya sibu'. Hambuuk da in salakan. Na, walillahil masalul a'la. In pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa bang kaw mabaya' magparuntungan ha adlaw mahuli, dunya akhirat, bang kaw mabaya' magparuntungan, in sarat niya subay mu ini madawhat in rida sin Allah Ta'ala. Amun makuyag siya kaymu. Makuyag siya kaymu, iban magrida siya kaymu. Hambuuk dayn ha manga sarat dakula', in katan hinang mu, in katan hinang mu, labi-labi na parkala' ibadat, subay siya makaagad didtu ha salakan. Hisiyu yan? Amuna in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Biya' diin pag-ilmu'. Laung niya biya' ini. O, mayta' siya min kaniya turu kain. Na, laung niya, awn da isab biya' ini. Kiyariwayat Rasulullah, biya' ini. Ha. Biya' diin in pagruku' mu, biya' ini. Rasulullah. Amu in sarat. Hikaisa. Hikaruwa, sarat, subay siya ikhlas. Manjari, in maana sin ikhlas di ha ini, amun laung niya karna' Allah. Subay siya magmaana in ikaw makasi iban malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na aku sumambahayang, magtaat aku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' da, Amun ha liyu pa. Yadtu bang kaw mabaya' sin amun darajat pa. Karna' sin pagtaat ku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' aku sumambahayang. Pakain kaw duun, na sumambahayang aku. Uy, mayta', na pagtaat ku pa Allah Ta'ala. Amu ini jawab. Bang kaw mabaya' pa sin ha liyu, sabab sin makasi malasa kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi dayn sin kasi-lasa mu ha asawa mu. Labi dayn sin kasi-lasa mu ha anak mu. Labi dayn sin kasi-lasa mu ha alta'. In tanda' niya hibin mu sa in transaction. Business transaction. Bang adlaw, bang waktu Jumaat hibin mu sa. Text. Are, mamaya na lang mga alas 2. Kita na lang tayo doon sa ano, sa Dunkin'. O, bihan. Jadi stop na. Mayad tu. Palabihun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta', pasal sin pagtaat mu. Magduruun na in darajat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in suuk mu tudju kaniya, bang in bukun na sadja pagtaat. Bang nagmisla na in pagtaat katu' iban sin kasi mu kaniya, iban sin buga' mu ha kabasaran niya. Subay duwa. Buga' mu, buga' mu, iban kasi mu, lasa mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun pag'iyanun niya, miss na miss mu siya. Ipatuang gani yadtu, maingat. Kaya tayo rin patuang gani. Badi-badi, badi patuan, patuan wa. Sila ini, biyan sila. Laung ku pa, tuan. Astagfirullah, bukun aku in nangasubu. Duun na hadja aku nakasa'bu. Biya' diin tuud laung niya ini, kuwan. Yan daw ni Kadji Abdua. Oh, nakasa'bu siya jaman didtu. Biya' diin laung niya tuud, biya' makasi malasa kita pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Biya' diin laung niya. Ini, dili kita laung niya, biya' katu' sampul. Biya' laung niya sin ini. Mufti at malangug daw isab. Biya' laung niya sin ini, no, yaun pa manga mag-text-text yan. Bang atawa na mag-text-text, biya' sin laung niya mag-back kaw iban sin ka-textmate mu. Sa' way pa mag-text. Way pa cellphone na kaw na, biya' way pa, telephone da. Biya' laung niya sin amun sawpama, magdaratung-datung na in tunang mu, amun bakas piyangasawa kaymu, yama' mu. Amun wala' mu pa kita'. Dayn ha Saudi siya sawpama. Manjari in ikaw yaun kaw ha WMSU sawpama. Professor kaw. Bukun isab ikaw. Mangisab pangatud mu kaku'. Walang personalan. Trabaho lang ito. Manjari, dumatung na laung niya. Dum yadtu laung niya, di' kaw agad makatug. Dumatung na kunsum. Excited. Oh. In arrival, 5:45. 3:45 pa, intak na kaw, iban na kuwan mu. Ubus na kaw nag-IELTS. Di' na. 4:45, Allahu Akbar. Ubus man subu yadtu na. Excited kaw. Magkita' iban sin tunang mu. Amun bakas mu na nara nagjamjam ha telephone. Amun bakas nalabay ha biya' manga love letter. Atawa ini, way pa text na kaw niya. Manjari, amun nungnung mu laung niya iban sin excited mu yadtu. Mabaya' kaw mag-back iban siya. Bang kaw laung niya, bang mu laung niya ini na-miss. Hati niya, timumtum kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kahaba' waktu. Maabut madtu laung niya, tumabla madtu. Hambuuk yadtu laung niya manga maana niya, makasi malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pag-abut waktu, ma-miss mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, back mu isab aku. Laung sin bagay mu, hisiyu na muna secret. Hisiyu in dahun mag-back secret. Pangannal niya manga chicks. Ha? Pangannal niya manga number two. Hoy, laung mu sipais. Para laung sin pangatay mu, laung, amin ya Rabb. Baka makalusut, ha? Atin-atin lang, ha? Sabi, ha? Bang laung Nabi atin amun pagka-excited mu, amun sumud pa laung sin sambahayang, amun makasibu' sadja madtu. Yan. Hambuuk natu' dayn ha manga walna' atawa kan panapsir, in ikaw makasi malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. How many minutes more? Kajam pa. Way na. Isab pila na bihaun. Magmaap. Engineer. 9:30. Engineer Haji Muttalib. What time is it now? Oh. 9:35. 9:35. Oh. I believe we have to, you know, we have to land. Okay. Kajam pa. Da. Ini kuwan, ini pag-lecture ta ini, sa kaula-ula, in waktu dihil katu' hangkajam. Misan lumabi tiyu'-tiyu'. Manjari naka-start kita 8:30, bihaun 8:35. So we are now exceeding 5 minutes. Okay? So, ini mura-murahan, sambatan da sin amun ini manga kabataan, biya' mas makuwan laung niya, mas marayaw laung niya, biya' bitin-bitin madtu ba? Insya Allah. Hati niya, nakahundung kitaniyu didtu. Katu', awn pa buk. Oh. Na, oh. Na awn da pagbalikan. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Ini di' na kita magpahaba', marayaw pa in bitin-bitin madtu, ha? Di' ha? Dayn sin amun manga tungka jama, dakala' laung niya, nasahul na sali'. Isang watong adda na. Nasinggahan na pagpuli' ta itu, tiyan na, anu. Ha? Na ini, magmaap, hati niya, ini, way na sadja rapat tuwan, ha? Pasal ini, nalabi-labi na in kati' ni halli', biya' amun ini, in hula' ta biya' medyo, kuwan ba? Biya' laung ta, oo. Ini, kaysa ikaruwa niya, adakala, ini, laung ta, nagkataka din asawa mu ha bay. Oo, biya' manga ubus na, biya' manga in, manga piyalam-palam yadtu, biya' manga piyasu'-pasu' biya'. Atawa nag-aagad kaw iban sin asawa mu, sa' nagkataka di siya number 2, sawpama sa jinsam. Biya' dugaing laung in pangatud mu kan. Biya' kaw guilty. Joke lang, joke lang. Walang personal, joke lang. Da mura-murahan, bang mayan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan pa ini waktu, iban umul, dini aku pasan ku, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang magduun in Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari maglugayan sa ini. Insya Allah, maglugayan. Ini, hindi pa tapos ang laban, abangan na lang ang susunod na kabanata. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Di pa tapos ang laban.